Malɛ canɛ jɛ share kɛ pɛth. Jɔw mɛ wek ji̱ kɛm ti tek piny duk. Kä wek ji̱ UN tin la gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti lät kä UNHCR ti lät kä kɛmni. Jɔw mɛ kɛn ŋal jɛ kɛ pɛth. Dee yɛn a go̱r bä dee yɛn a share. Mi tëë ram mi ŋäc yɛn a kä piny duk mi maar kɛ yɛ kiɛ ŋäc yi. Te yɛn kɛɛl. Kɔn kɔn nɛnɛ di yɛ contact kɛ pɛth. A wäri kɛ thiaŋ kɛ yɛ a wäri wä kɛ run waŋ yɔ tekɛn kɛ plan kɛ kɛm piny duk. So jɛn ɔ nɛnɛ tekɛn kɛ mi ci kɛn yɔn mac kɛ wäär kiɛ bakä wä kɛ run. Jɛn ci kɛn kueŋ piny tɛ ji̱ kɛm piny duk yɛn diaal. Ŋa̱c jɛ gua thil ti dun. Ɛ jɛn ɔ wanɛ rɔ̱dun taap yar luäŋ gaŋ yɛ mɔ wanɛ jɛ. Thilɛ choice ba luäŋ luäk kɛ jɛ. Bal mi te thin wä nɛnɛ yɛn gat diaal tin lät kä UNHCR kɛ liw ti lät wi̱nɛ luak kɛ gat kɔn kɛ duɔ̱p dɔ̱ŋ dee dec dee yi kɛm dee kɛ gaŋ kɛ jɛ. Ɛ jɛn the next move bä ci kɛn lar tɛn nɛnɛ, bi kɛn la lät. So, wi̱dun a te ji̱nɛ yuatɛ kɛ kɛn ji̱ kɛm ni diaal. Kɛn ŋanɛ kɛn diaal a wä kɛ kɛn wunɛ. Mɔc rɔ do̱rinɛ. Jɛn bi tuɔk ɛ tɛ. Kä jɛn ti zini ci kɛn a mɛ kec kɛn a kueŋ piny. Cua jɛ go̱r nɛnɛ bia dec bia ŋa̱th ɛlɔ̱ŋ. Kä dec ca tekɛ mi tuɔk thin. But go̱r jɛn nɛnɛ kɛn gaat kɔn ti lät kä UNHCR kɛn diaal bi kɛn decision ɛmɔ ki information bi kɛn dhil thop kɛ pɛth. Kɛ duɔ̱p dee kɛn gaat kɔn lɔŋ kɛ luäk kɛ jɛ. Cua jɛ ignore, cua jɛ guic la mi pɔl pɔl. Mi ti ram ŋic tan telephone kä kɛm. Piny du kɛ yɔt, kɛ lar jɛ kɛ wä mi ci jɛ nɛ mɛ bɛ tuɔk. So mi canɛ thuɔk thin nɛ mɛ. Dara kɔn i̱ diaal tin la Nuɔrɛ, tin tekɛ thar pam ti te winith. Wek a kua pän. Ta kur mi tɛr kɛ kä social media kac kɛ ka̱ny ni thin cɛ gua. Mi cia thuɔk ran cia gɔr kä social media, mi ci rɔɔd lut. Nɛ mɛ ci ŋar na, nɛ mɛ kur mi na liw thin, mi lony riɛm na thin. It's not about joke. Bi ben kä social media bi ka̱ny ni min ka canɛ mi lɛl nɛ, canɛ mi lɛl nɛ na. Wanɛ ci jɛn thop ni information. Jɛn mi go̱o̱n ɔ lo̱k ni community du kiɛ go̱o̱n ɔ nɛ ni thop information. Thop ni clear information. Mi jɔc nɛ ni te thok ti thin kä ti kɛ proof da. So kɔr ci go̱o̱n nɛ ni banɛ ni di nɔnɔn banɛ kɛ kaŋ kɛ ka̱ny ni ci nɛ mɛ cɛ tɛnɛ ca ŋa ka lɛl nɛ tɔtɔ ni ci kɛn kɔn bi lo̱k. Okay. Ci kɛn kɔn bi lo̱k. Mɛn lat kɔn ni ciaŋ jɛn ɔ kɔn go̱o̱n ɛ mal. Cieŋ ci kɔn mal go̱o̱r jɛn ɔ go̱o̱r kɔn mal. Dama jɛn tuk ta̱a̱ lat ko̱r tɛr kɛ jɛ. Let stop ɔ nɛnɛ bi kɔn a go̱o̱r bi na nyieny kɛ kumɛ kɛ dec. Nɛ di ci dɔl mɔ plan. Wi̱c nɛ tɔ. Ci kɛn tek agenda da. So an jɛ kɔn nɛnɛ bia kɛ jiök ɔ nɛnɛ ci tek agenda da. Kɛ ram mi go̱o̱r ɔ nɛnɛ bi ko̱r ni dɔ̱ŋ te kɛ na kɛn i̱ di ci na bin mak bɛ pak. Bi jɔc ni ɔ nɛnɛ bi rom na kɛ kumɛ kiɛ dec. Na mi nyuɔn ni ta̱a̱ te thin te. Min te thin te ŋäc kɔn kɔn diaal. Gɔw kɔn. Okay. Ɛn ɔ gɔw na ku biɛt kɛ biɛt. Bini kɛ biɛt. Tɛ go̱o̱r nɛnɛ zimbele wɛrɛn la ma ba datar la ma ziga ma te mit cɔ. Sylvia Spellegim cɛ go̱r, okay. La ma la liŋi nɛnɛ bini ci ya curi cama ganya bini jin kɛ biɛt. O ci na ben kiɛ kɛ na ben tel cɛ la go̱r wanɔ. So kɛ biɛt biɛt dun la yɛn. Lɛl a gɔr ti kɔn kä social media. So cua yɛ ti ci rɔ di lot cua yɛ kɛ käm nɛ kɔn ɔ. Min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ min go̱o̱rɛ latdä. Nɛy diaal tin tekɛ Gambɛlɛ. Tɔcɛ telephone nɛni tekɛ kɛm. Kɛ rɔɔdɛ rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ dee kɛ rɔɔdɛ rialikä. I̱ gat kɔn lɛl kä UN kɔn diaal kɛn nɛ kɛn a go̱r kɔ bi kɛn federal ŋal inform kɔ nɛ bɛ rɔɔdɛ rialikä. Yeah. So kɛ jɛn mi ciɛ jɛn ɛmɔ a jɛn a go̱o̱rä nɛnɛ bi tuɔɔk. Yeah. Ɛn ca mi gɔaa bi Kuoth ɛ kɛɛl kɛ yɛ. Kapɛ jɛ clear information mɔ ŋalɛ jɛ luth ji̱ kɛmɛ kɛn diaal a kɛn a jek. A kɛn a jek gua̱n kɔn gua̱n kɛn diaal tɛ kɛn thin wa kɛɛr yɔ ta̱a̱ ka jɛ nam bä raar kɛ jɛ bä ruac kɛ yɛ. Bä rɔɔdɛ jiec. But information mɔ kɛɛr kɛ nɛ kɛ jɛ tɔɔc a tɛ so go̱o̱r jɛ ba lar yɛ nɛ jɛ tɛ kɛ piny duk wi̱di na tɛ cuŋä. Wi̱di na tɛ cuŋä kɛn kɛ tɛ. A wänɛ ɛn a thaak kɛ lo̱. Cua jɛ guic la nɛnɛ dɔ̱ŋ bɛ kɛn. Cia rɔ̱dun luɔ̱ŋ mi gaŋ yɛ rɔ̱dun. But mi wa jek baŋ kä yɛ rɔ̱dun gaŋ. Tɛ bɛ jɛ math. So kap rɔ̱dun kɛ lar kɛl in dial. Cuŋ nuɔr dial kɛl kɛ yɛ. Kä bi Kuoth yɛ gaŋ. Wänni kun dial ti yɛn thɛn. La kɔn. Wanɛ jɛ kɔn nɛ ŋäc yɛn ɛ gua wä nɛnɛ. Ko̱r kɛn a thok. Okay. Tin lät yɛn kä social media rɛy jɔam jiäk kɛn lɔŋ lɔŋ lɔŋ. Kɛn lɔcdɛ kɛ nhɔk. Kɛn lɔcdɛ kɛ nhɔk lɔŋ. Bär cɛ la wä nɛnɛ ci kɛn kɔn nɛk. Nɛ kɛn kɔn nɛk kä ci kɛn ŋɔak lɛ kä social media. Ŋu la riɛkdun a gar. Ŋu la rɛ yɛn a kui̱ny mi bi luny kä community run. Nɔ mi ci bi luny ni yɛn kä nɛ, bi luny ni yɛn kä community. Kɔ ba kɔn kui̱c la ni di jiɛk. So mi ti ram ca näk jiɛk wä balath kä social media. So nɔmɔ ni ci cuɔ̱ŋ kulu kulu. Mi ci kɔr ran bi luɔ̱ŋ a luek kɔr ran kɛ ci kɔn gat kɔn bi luɔ̱ŋ a luek. So thilɛ kɔn mat kä thilɛ kɔn ko̱r mi bi kɔn luɔ̱ŋ mi tɛr kɔn. Ci ŋɛny wä nɛnɛ ci kɛc lɔŋ ci gua̱n tɛɛru nyuɔth wä ci jɛ lin amɛn ɛnɛ. Ci jɛn ŋɛny. So mi cikɛ dämuɔr mi ci dun ɛ la rɛy jɔam ɣɔnɛ kɛ wä nɛnɛ dee remove gua̱n ni kun diaal. Can ti diaal tin tekɛ piny tin diaal tekɛ ŋa̱t ni can kɛ wuɔc. So bä ben kɛ yiëk kɛ gua̱ tɔt i̱ yɔk kɛ kɔr tha̱a̱ŋ da̱r rɔ. Kɛ tin ca lat kä duɔli information dial, I'm trying to nɛn dee kɛ jek. Cua jɛ go̱r wä nɛnɛ dɔ̱ŋ bia ŋuak la rɛc. Mɛn bakä jɛ wä nɛnɛ cua jɛ duŋ piny duk cua jɛ dhɔt. Jɛn plan tekɛn thin the next step. Da yɔk wä kiɛ run kiɛ muɔlä. But we do not cuŋä. Go̱r kɛn bi kɛn destruction dit bi kɛn lat dɔ̱ŋ ko ci kɛn mi dit ci kɛn jek. Jɛ nɔm bä lar yɛ mɔ mi ti ram tekɛ kɛm ŋäci kuɛ yɔrɛ kɛ kuɛ share kä jɛ. Kä mi information mɔ kaŋ rɔdun la kui̱c mɛ kɛ le wä jɔk kiɛr. Banɛ lɛ liɛŋ thin a math kɛ wa banɛ lɛ liɛŋ kɛ jɛ mɔ kɛ mi mal cu ben bɛ cu ben kɛ mi kɛn ben banɛ cu jɛ kɛ duɔp bɛ ben ŋɔn. So biɛ ku mi̱i̱rɛ mɛ ladä. Yɛn ɔ tiɛt rɔdun. Palɛ ŋuak kɛ lɛ ni kɛ social media ci ŋut tɛt cua kɛ lɛ rɛc. So bi Kuoth kɛɛl kɛ jɛ bia but kɛ mal.